the most beautiful land in the universe. The land where we were born. The nation where we grew up. So many colors that live together in peace. With a million timeless treasures. With an abundance of natural wealth. Indonesia is not just wonderful. Indonesia is a wonderland. Kota baru Wow, beri tepuk tangan yang meriah. Wow, luar biasa. Oke, ya kesini dulu. Oke, kesini dulu. Ya, belum kenal tadi namanya ya. Oke, ini kamu namanya siapa cantik? Iva. Namaku Iva. Iva ya. Oke, kamu namanya siapa cantik? Resna. Ya Risna. Oh, namaku Risna. Kamu namanya siapa cantik? Yuli. Yuli. Oke. Kamu namanya siapa cantik? Alia. Ah ya Alia. Alia sudah tampil tadi 2 kali ya. Oke, baik, kita beri aplaus sekali lagi kepada tim dari SDK Rewas. Ada lagi Ibu Wi?